Y acá tenemos el famoso cuello o sujetador cervical manos libres. Viene con las trabitas y reguladores para cualquier tipo de secador ajustable. Está bien resistente, no se cae. Tiene sujetador también para manguera, ahora vamos a ver el modelo. Ahí lo tenemos. La manguera de la turbina se coloca de la misma forma, queda bien sujeta.